Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Jamaah yang dimuliakan Allah, mengawali majlis ilmu kita, tak lupa kita untuk bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allah masih panjangkan umur kita. Allah masih beri kita kesihatan. Semoga sisa-sisa umur yang Allah berikan pada kita dapatlah kita manfaatkan untuk melakukan amal-amal soleh buat bekal kita nanti di akhirat. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau kelak di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Apa yang akan kita bahas pada kesempatan yang berbahagia ini? Saya melihat akhir-akhir ini ada budaya Islam yang sangat baik, yang hampir-hampir ditinggalkan, yaitu budaya memberi salam. Kadang di telpon pun yang kita telpon bukan orang lain, dah jelas Pak Haji, Pak Imam kita telpon. Ustaz kita telpon, main halau aja. Halau, dah jelas ustaz kawan tu, bagilah salam. Ya. Dan salam itu milik orang Islam. Dan indah. Coba selain dari Islam, sekarang apa? Good morning, selamat pagi. Bagi orang buta macam mana? Dia tak tahu pagi, dia tahu menggelap aja dia. Selamat pagi tu bagi orang buta dia tak ada makna. Selamat malam bagi orang buta malam terus. Tapi kalau Assalamualaikum, buta ke tak buta, pas itu. Oh, ini pas, bukan pas Malaysia, pas Singapura. Ya, baik. Kita lihat dulu. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan orang-orang yang beriman untuk mengucapkan salam terlebih dahulu sebelum masuk rumah. Ini dulu. Ini dulu penting. Jadi ini selalu saya tinggalkan. Kadang kita pintu masuk, buka pintu jep. Tak ada orang Pak Ustaz. Ada tak ada orang beri salam. Seandainya dalam rumah itu ada setan, kata setan pun lari itu. Ya, kalau ada orang, ya ada keluarga, ada anak, ada isteri, ya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kita ada orang Pak Ustaz, bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau tak ada orang, ya kata ulama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera hamba-hamba yang soleh. Dalam Al-Quran surat An-Nur ayat 27 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Ini dalil. Kalau tanya dalil, ini dalil. Quran surah An-Nur 27. Wahai orang-orang yang beriman, ya, la tadkhulu buyutan, janganlah kamu masuk rumah, jangan kamu memasuki rumah, ya, ghaira buyutikum, yang bukan rumah kau. Ini cerita rumah orang lain lah. Sebelum meminta izin dan memberi salam kepada penghuninya. Itu. Jadi kalau kita bertamu ke rumah orang, ya, Assalamualaikum. Ya. Assalamualaikum. 3 kali tak jawab, balik. Ini tidak, dah 3 kali tak jawab. Oi. Pergi jerit lagi. Anybody home? Kau tu kacau dah. Sehingga dari sini dikiaskan oleh ulama, kalau kita telpon orang,
3 kali tertelpon tak jawab, jangan telpon lagi. Ini sampai 10 kali dia telpon. 3 kali. Sesuai dengan itu. Jadi kalau kita masuk rumah orang, beri salam dulu. Ini perintah dalam surah An-Nur 27. Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghaira buyutikum. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu masuki rumah yang bukan rumahmu. Ya. Hatta tastanisu wa tusallimu, kecuali sebelum minta izin. Makanya dalam Islam, ini pun satu dipahami. Tidak dikehendaki, bukan haram, tapi ada ulama mengatakan makruh, yaitu bertamu ketika matahari condong. Pukul 2, pukul 3 itu tak usah bertamu lah. Karena itu time rehat orang. Dan kita pun yang nerima kena alamak. Itulah indahnya Islam. Dia mengatur betul. Sekarang okeylah, saya pergi ke rumah Haji Din. Haji Din kedua dia tidur. Saya pun datang macam. Memang dia sambut lah, tapi kan. Maka tidak dikehendaki bertamu itu ketika matahari tergelincir itu. Karena itu saat orang kadang-kadang istirahat. Itu harus hati-hati. Jadi Islam ini kan mengatur semua. Diatur itu. Jadi kita biasakan. Dalam surat An-Nur lagi 61 dikatakan apa? Tahiyatan min indillah, dengan salam yang penuh berkah dan baik dari sisi Allah. Cuba kita tengok hikmah dulu. Saya sebagai suami atau kita sebagai suami di rumah lah, kita masuk rumah atau kita nak keluar rumah. Cuba kita bayangkan. Memberikan salam kepada isteri. Salam pergi. Ingat ya, bagi assalam jangan salam. Ini kadang-kadang solat tak boleh tu. Kadang ada Assalamualaikum, tak boleh. Alifnya tinggal, hilang. Tak boleh. Jangan. Kadang tu Assalamualaikum, tak boleh. Itu ada alif. Assalamualaikum. Jangan. Ada yang kadang-kadang sasul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadang kita dengar imam kan, memang harus jelas bacaan tu. Kadang saya dengar imam baca Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah pula, Millah pula. Ada. Mungkin telinga kita yang salah dengar. Ada kan? Bismillahirrahmanirrahim, Millah pula dipanggil kawan. Millah, Bismillahirrahmanirrahim. Kan jelas. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillah kawan tu. Jadi Assalamualaikum, selamat sejahtera atas engkau. Cukup. Kalau mau disempurnakan, warahmatullahi wabarakatuh. Bayangkan doa suami kepada isteri. Selamat atas diri engkau, rahmat turun kepada engkau dan keberkahan turun. Katalah isteri kita ni, katalah degil. Katalah pelawan. Tapi kalau Allah, karena kita doakan supaya dia dapat rahmat, macam mana? Kalau Allah dah rahmati dia, baik dia. Baik. Berubah dia. Yang tadinya tak mau pakai jilbab, sekarang dia tutup sendiri. Tadi suruh. Kenapa? Doa suami. Anak gitu juga. Nak pergi sekolah. Pak, saya nak sekolah. Ayolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikmat. Apa kata si anak? Semoga engkau ayah diselamatkan Allah dan dirahmati Allah dan penuh berkah. Si ayah menjawab, Waalaikumsalam, engkau pun selamat anakku. Warahmatullah, Allah rahmati engkau wa barakatuh. Berkah turun padamu. Oh, subhanallah. Kita nak cari makan, nak buat teksi, nak kerja apa, isteri doakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa semua. Ini tidak, di rumah macam tajen masing. Macam tajen. Aku pergi. Model kan ada. Ya, model gitu sekarang ada. Di kau dapur. Bang pergi. Hati-hati bang. Mana doanya? Mana doanya? Itu satu.
ada beberapa kejanggalan. Kalau orang pergi umrah, selalu saya dengar orang pergi umrah, dia cakap apa? Nanti jangan lupa Taman Raudhah, engkau ziarah makam Rasulullah, sampaikan salam aku. Kawan tu nak sampaikan salam apa? Dia tak bagi salam apa? Saya suruh sampaikan salam. Sama lah. Nanti kalau kau jumpa dia, sampaikan kiriman duit aku. Dia tak kasih duitnya. Macam mana? Ya kan? Bagilah salam. Kau nak pergi umrah kan? Nanti bila kau ziarah makam Rasulullah, sampaikan salamku. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Dah. Kau sampaikan. Kita beri salam. Ini tidak, jumpa je lupa tau, bagi salam. Sampaikan salam aku. Takkanlah kau juga, ya Rasulullah, Haji Din kirim salam. Kata mereka, banyak songeng kau. Boleh macam itu. Macam kawan dia buat ni. Kan selalu gitu. Ya kan? Selalunya gitulah. Nanti kalau kau pergi Mekah, jangan lupa tau, Madinah, sampaikan salam kepada Rasulullah. Yang nak disampaikan tak ada, sampaikan. Sampaikanlah, tolong. Sampaikanlah salam aku kepada Rasulullah nanti. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu dia. Dia baca kan. Nanti kawan sampaikan. Bukan sampaikan salam aku. Pengen ingat member itu. Itu kelemahan-kelemahan kita ni. Ya. Baik. Hukum memberi salam ini, yang memberi salam itu sunat. Yang menjawab wajib. Lihat dulu. Kalau hanya 2 orang, saya dengan Haji Din contoh. 2 orang aja kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya hukumnya sunat. Tapi Haji Din jawab wajib kerana ada 1 orang. Tapi kalau ada ramai, jadi fardu kifayah. Fardu kifayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup 1 orang yang jawab, maka semua dah aman. Tapi kalau saya cakap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, itu dia kena jawab. Itu beberapa hukum. Ya. Dan ucapan salam ini tandanya kita orang Islam. Dan menjadi kebiasaan kita lah. Saya kadang-kadang dituntut sama anak. Namanya manusia kan sifat pelupa tu ada. Saya pernah pergi keluar, lupa beri salam. Di tengah jalan dia telefon saya. Dia tak bagi tahu, bang, tadi pagi pergi tak beri salam ya. Astagfirullah, lupa saya. Assalamualaikum. Ada kekurangan, nak dituntut. Karena itu doanya luar biasa. Kita orang tua mendoakan anak, anak doakan. Doa orang tua pada anak itu tak ada hijab. Mungkin anak kita jahat, mungkin anak kita, tapi karena selalu kita beri salam dengan menyebut warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini Allah tak kabul, besok. Dalam sebuah hadis muttafaqun alaih, Abdullah bin Amr bin Al-As meriwayatkan, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayul Islam khair. Ada seorang laki-laki bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Islam yang bagaimana yang paling baik itu? Orang Islam yang baik itu macam mana? Dijawab oleh Rasulullah, qala tut'imut ta'am wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Itu dia. Apa Islam yang baik itu macam mana? Orang Islam yang bagus, yang baik macam mana? Nabi jawab, kamu beri makan orang yang memerlukan, fakir miskin, anak yatim. Saya selalu mengatakan, agama Islam ni bukan agama ego. Banyak orang itu sembahyang rajin, ke masjid rajin,
Masjid 5 waktu dia buat. Bagus. Kadang Bilal pun lagi tu. Kurang apa lagi tu? Baca Quran bagus. Baca tasbih, ya Allah, sebulan 3 putus. Bayangkan, bagus. Tapi pelitnya, ya Allah, boleh tahan juga. Dia punya kedekut boleh tahan. Anak saudara dia miskin, dia pun tak tahu. Itu bukan begitu ajaran Islam. Kebanyakan, cuba ingat, kita ingat kembali. Saya selalu pernah sampaikan. Cuba ambil satu contoh. Seorang pelacur menolong seekor anjing kehausan, ya kan? Apa yang terjadi? Rahmat Allah turun. Anjing kehausan, dia tolong, rahmat Allah turun. Kalau kita tolong tetangga macam mana? Bagaimana kalau tolong anak saudara? Lebih cepat itu. Bayangkan itu. Seekor anjing kehausan ditolong, rahmat Allah turun. Siapa yang nolong? Seorang pelacur. Kita bukan pelacur. Bukan. Dan kita tolong bukan anjing. Mungkin ada tetangga sebelah, anak saudara. Lebih cepat itu. Tapi itu tadi. Dia menganggap Islam itu yang penting aku solat, yang penting aku mengaji, yang penting aku baca Quran. Bukan. Ego namanya itu. Tidak. Harus seimbang. Hablu minallah, hubungan dengan Allah, mantap, dijaga. Hablu minan nas, itu perlu. Hubungan antar manusia juga dijaga. Jadi Islam yang baik macam mana? Yang suka memberi makan. Ingat, Nabi Ibrahim alaihissalam itu diangkat, ditabalkan menjadi Khalilullah. Bukan karena dia banyak zikir, bukan karena dia solat banyak, bukan. Dia memang solat banyak. Dia memang zikir banyak. Tapi karena dia punya satu hobi. Hobinya apa? Kasih orang makan. Hampir tidak pernah Nabi Ibrahim itu makan tanpa tamu. Di rumahnya itu 4 pintu. Depan, belakang, kiri, kanan. Sebelum makan tu nak makan, kita tengok dulu. Ada orang lalu panggil. Jadi dia ditabalkan sebagai Khalilullah, kekasih Allah. Karena itu. Dan para wali Allah. Saya pernah satu hari, cerita dululah, di Mekah. Saya bertemu dengan salah seorang sahabat, kebetulan lagi menuntut di situ. Saya diajak untuk bertemu gurunya. Saya pun datang. Guru hafaz Quran. Itu mah luar biasa tu. Orangnya handsome, Arab. Gagah saya tengok. Itu luar biasa saya tengok. Berapa banyak orang baca Quran muridnya itu. Dia tahu mana yang salah. Itu memang saya pun. Saya terkejut saya. Dia tunjuk. Iqra. Ulang. Luar biasa. Yang lebih menakjubkan saya, lebih kagum saya dengan dia apa? Ada kotak. Setiap muridnya lepas ngaji kasih duit. Datang salam kasih duit. Ustaz Singapura lain pula. Yang murid salamkan dia. Ya kan? Saya tengok betul itu. Dia ambil. Dia tak kira tu. Katanya. Banyak muridnya orang Indonesia. Kalau boleh macam inilah kita ni. Itu dia. Tapi memang aura wajah dia tu memang, saya sendiri pun tak berani tatap wajah dia. Tak berani saya. Dia punya aura betul-betul dahsyat. Di situlah saya diajak. Jadi kalau orang cakap di Mekah tak ada maulid, tak, saya pernah diajak. Diajak saya, Ustaz, dia ikut saya. Bilang ke mana? Kita baca maulid. Di mana? Di rumah. Jadi kalau situ musim maulid itu di rumah-rumah. Bukan di. Kalau di masjid mana ada. Siapa nak baca maulid masjid? Ramai itu. Jadi kadang-kadang orang kita ni
Tengok di Mekah mana ada maulid, kat masjid mana ada maulid. Siapa nak buat maulid kat Mekah? Kata orang tawaf tu, kau gila ke? Ya kan? Di Madinah nak maulid di mana tempat dia? Ada. Saya bilang, sini ada maulid. Dia bilang ada. Dia bilang ada, cuma di rumah-rumah lah katanya. Terus saya tengok sini dia kasih duit. Dalam hati saya ini betul-betul lah, subhanallah. Guru hafal Quran. Setiap murid dia kasih duit. Tak tahulah dia punya, saya dengar dia punya saham apa ni? Minyak ni lah, apa? Tak tahu apa punya minyak, saya nak punya saham. Tahulah dia punya. Duit dia banyak lah, itu cerita ni. Tak kira gini saya tengok. Hulu je saya tengok. Saya tanya, hari-hari gitu? Iyalah. Dia setiap hari buat satu kotak. Mana? Dan banyak orang-orang yang diangkat derajatnya itu karena hablum minan nasnya. Ada satu cerita. Wallahu alam, ini kisah. Ada seseorang yang mau pergi haji. Haji itu kan hablum minallah, hubungan kita dengan Allah. Ya kan? Okey. Kita kira-kira nak berangkat haji, tetangga dia sakit tu. Yang harus dioperate. Kalau tidak ini dikhawatirkan maut. Maka dia sumbang itu duit, dia tak pergi haji. Dia tak pergi haji. Okey. Ini kalau disebut, ini kaedah hukumnya ini wajib bertemu wajib ini sebenarnya. Haji wajib menolong orang wajib. Ini kan kalau kaedah usul, bila wajib bertemu wajib, maka pilihlah wajib yang lebih utama. Itu kan? Jadi lebih utama menolong orang. Betul. Dia tak jadi pergi haji, dia tolong perempuan itu. Apa yang terjadi? Dia tak pergi Mekah, dia tak pergi haji dia. Tapi semua orang pergi haji, balik haji, semua salam dengan dia. Wah, aku jumpa kau, aku teguh macam tak faham macam mana. Aku tak pergi, aku depan aku kau. Semua kawan-kawan dia bertemu di sana. Bahkan ada yang bermimpi bahawa salah satu orang yang hajinya mabrur beliau. Padahal dia tak pergi haji tu, tapi semua orang jumpa dia di situ. Orang kampung yang pergi haji semua balik jumpa dia. Aku jumpa engkau lagi tawa. Sempat bertanya apa. Tengok. Luar biasa Allah kasih. Ada satu lagi kisah di zaman Rasulullah. Satu hari ada Rasul mengatakan, ulama, siapa nak cerita ulama Maroko itu? Ulama Maroko itu mimpi Rasulullah SAW. Dalam mimpinya, Rasulullah menyuruh ulama Maroko ini cari seseorang yang nama ini. Nama Fulan bin Fulan yang tinggal di Mekah. Mimpi Nabi itu betul. Sebab setan tak dibolehkan menyerupai wajah Rasulullah SAW. Pagi itu dia agak bingung, betul ke mimpi disuruh Nabi jumpa dia? Pendek cerita, 3 kali berturut-turut mimpi yang sama. Maka ulama Maroko ni yakin ini betul-betul. Betul. Nah, akhirnya ulama Maroko ni simpan duit untuk pergi haji. Untuk ke Mekah, untuk pergi ke Mekah. Sampai di Mekah, dia lakukanlah tawaf. Dia tanya para ulama, sebab dalam fikiran dia, ini orang mesti alim. Takkan Nabi suruh cari, ini pasti ulama besar. Atau mungkin ini wali. Dalam fikirannya lah. Semua orang tak kenal. Tak ada, tak tahu. Dia sibuk cari, akhirnya bertemu dengan seseorang yang kenal dengan dia. Awak kenal tak nama ini? Ini rumah dia jauh rumah dia. Tapi awak tahu tak? Tahu. Boleh hantar tak? Itu dicari rumahnya tu jauh. Di dalam benak ulama Maroko ini orang pakai gamis, sorban, tasbih, gitulah.
Sekali jumpa, Assalamualaikum, keluar. Orang biasa. Orang awam. Dia pun terkejut. Yang datang ulama. Ada beberapa ulama Mekah pun ikut mengawani dia. Ditanya, awak nama ini betul? Ada apa? Dia ceritalah. Saya tidur mimpi Rasulullah SAW 3 kali berturut-turut. Dia suruh cari awak. Makanya saya cari untuk mengabarkan berita bahawa awak adalah ahli jannah, ahli surga. Kalau bahasa kita, bedek lah kau, gitulah. Tipu kau. Aku pula ahli surga, aku tahu siapa aku. Bukan aku orang alim, bukan aku ahli Allah. Bukan aku ahli ibadah, ahli surga apa. Dia tak percaya tu. Bersumpah ulama rukun. Aku baru saja datang dari Masjidil Haram. Baru saja tawaf. Demi Allah, betul. Nah, kalau dah bersumpah, macam. Betul ke? Betul. Aku nak jumpa kau ni. Apa amalan kau? Biasa amalan. Kadang solat, kadang pun lalai juga. Baca Quran pun kadang-kadang. Artinya dia orang awam macam kita lah. Kata ulama ni, ada yang kau sembunyikan tak? Baru dia cerita. Ada. Tetangga saya tu, suaminya telah meninggal. Saya berniat. Sejak meninggal suaminya tu, anaknya tu ada. Setengah dari gaji saya, pendapatan saya akan sumbangkan, berikan pada dia untuk anak-anaknya. Supaya dia tak susah. Oh, itulah amalannya. Setengah dari gajinya, setengah dari hasil kerjanya itu diberikan pada janda itu yang punya anak sampai sekarang. Gitulah. Jadi jelas Islam itu bukan ya, salat wajib, haji wajib, puasa wajib. Itu kan hablum minallah. Nah, hablum minannas jangan ditinggal. Nah, Islam yang baik itu apa? Salah satu di antaranya tut'imut ta'am, memberi makan. Ya. Kita alhamdulillah Singapura kalau soal makan saya tak khawatir lah. Orang di luar mungkin mati tak makan, orang Singapura mati pasal makan. Ya kan? Orang Singapura mati pasal makan. Kita setiap Jumaat akan masuk grup tu, kan, sampai di grup tu 5 panti asuhan setiap Jumaat. Hari ini alhamdulillah saya Jumaat yang lalu saya solat di masjid. Masjid tu kalau datang hujan banjir, besi ada, saya tengok, bertanya nak buat tiang tapak. Yalah, biasalah kan, tak cukup. Saya minta derma, 1 hari selesai, tutup 35 tiang dapat. Subhanallah, 1 hari. Pagi tadi, sama kita tengok ni grup kan. Saya cakap tutup, tu berlebih 2 tiang. Bayangkan, selagi masjid tu berdiri tu, bayangkan. Berapa lama dengan $100 seumur hidup sampai dia meninggal, pahalanya mengalir. Wa taqra'us salam, memberi salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Beri salam sama ada orang tu engkau kenal atau tidak. Yang penting engkau pastikan dia Islam. Kalau dah lain kalau Indonesia kalau bersongkok ni belum tentu Islam, salah faham pula. Sebab ini budaya. Ni orang Kristian pun kalau meninggal dia pakai songkok. Dia takziah tu pakai songkok tu. Jangan pula nanti dia orang bersongkok Islam, Assalamualaikum. Jangan. Ini tradisi. Bila songkok haji, nama dia dah tulis, nampak situ Muhammad Iqbal, tak kalah orang kafir itu. Beri salam. Ya, jumpa di lift makcik dah tua pakai jilbab, takkanlah tak beri. Assalamualaikum. Kalau orang muda saya tak berani, takut salah faham. Nanti kadang-kadang kita bersalam, dia tak jawab, dia kata kita pula nanti. Dia tua-tua gatal gitu. Itu kadang-kadang bahaya juga. Ya. Terutama kita lah kawan-kawan yang kenal. Ya. Telefon, mulailah dengan salam. Mulai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, apa khabar? Jadi kan, terutama di rumah. Al-Bara' bin Azib berkata, hadis muttafaqun alaih juga, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisab'in bi'iyadatin, yaitu Rasulullah memerintahkan kami dengan 7 perkara. Ini 7 perkara. Ini perintah Rasulullah. Kita bincang ini dulu. Pertama, menjenguk orang sakit. Jadi kalau ada orang sakit, kita tengok. Ada kawan sakit, tengok. Dan tengok orang sakit ni pun ada ilmu juga. Tapi itulah kadang-kadang serba salah saya tengok. Kita tak bawa makanan, tak sedap. Dia bawa makanan, dia bukan boleh makan. Itulah kadang-kadang. Ada tradisi macam mana lah. Kan? Saya selalu mengatakan, kalau nak kasih makan untuk sehat lah. Sama, isteri kita gitu. Isteri saya lah, saya tak usah kata isteri, orang isteri kita, isteri saya kalau dah batuk, baru dia tanya, abang nak soto? Soto tanya dia. Macam nak lempang aja. Awak dah sakit, tarik nafas susah, itu jam dia tanya, abang nak makan ayam tak? Martabak tak? Apalah kau ni orang. Aku ni sakit yang kau pergi tawar martabak, biryani dam buat apa? Kalau nak tawarkan biryani dam ke martabak ni, dah sedang kuatnya, ajaklah makan. Garanti mau punya. Ini penyakit orang rumah kita tu. Dah bertampal sini, sibuk dia. Abang nak makan udang. Sotong nak abang? Sotong. Kadang-kadang. Itulah. Apalah. Itulah. Dah tradisi. Ya kan? Ini orang sakit, hibur dia, jangan kasih dia putus asa. Jangan pula, bawalah makanan, tak ada masalah. Misalnya makan tu yang tengok, yang jaga tu kenyang, ya kan? Tengok orang sakit, hibur dia. Sabar, ini cobaan Allah. Ya, inilah barangkali, ya ini supaya kita insaf, ya begitu. Jangan ngancam. Engkau sakit apa? Inilah kat sini macam pakcik aku lah. Dekat katil dia juga, tak lama dekat katil dia. 3 hari lah sembuh. Jalan lah langsung. Wah, itu tak boleh gitu. Tak boleh. Doakan dia. Yang kedua, mengiringi jenazah. Ini saya tengok di masjid. Banyak orang kan, kebanyakan itu kan jenazah sampai kan salat. Pas salat zuhur, asar kadang-kadang kan ada, nanti diumumkan sekejap lepas salat ada jenazah, mari kita salat jenazah. Setengah dari jemaah tu balik keluar. Sayang betul. Apa kata Nabi? Siapa yang solat jenazah itu diberi pahala 1 kirat. 1 kirat tu berapa besar? Sebesar gunung Uhud. Sebesar gunung Uhud. Bayangkan gunung Uhud sebesar itu 1 kirat. Kalau dia ikut lagi ke kubur, itu lagi. Ada pahala sebesar Uhud dia tak ambil. Bukannya susah solat jenazah. Bukannya duduk, bukannya berbaring, bukannya perlu rukuk, Allahu Akbar, baca Fatihah, baca selawat, Allahumma ighfir lahu. Selesai. Assalamualaikum, dah pahala dapat. Mengiringi jenazah, mendoakan orang yang bersin. Ni kita doakan orang bersin kalau dia menyebut alhamdulillah. Itu ingat, dia bersin, ya. Dia bersin, alhamdulillah, baru kita jawab yarhamukallah. Tapi kalau dia tak cakap alhamdulillah, pergilah. Dia pun tak sebut alhamdulillah, kita sibuk nak doakan dia pula. Jadi itu, bila dia bersin, dia sebut alhamdulillah, baru kita menyebut yarhamukallah. Itu. Kalau dia tak sebut, tak payah.
menolong orang yang lemah. Ini tadi, lemah ekonomi, lemah kesehatan, menolong orang yang dizalimi. Terakhir, menyebarkan salam. Wa ibsa'is salam. Tebarkan salam. Nabi pesan, "Ufsus salam bainakum." Tebarkan salam di antara kamu. Dan ucapan salam ini meneguhkan tali silaturahim. Abu Hurairah meriwayatkan dari Rasulullah SAW, "La tadkhulul jannah hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbabtum absus salam bainakum." Absus salama bainakum. Tadi saya sampaikan. Kalian tidak akan masuk surga hingga kalian beriman. Salah satu syarat masuk surga itu iman. Jadi kalau orang kafir, walaupun dia banyak buat baik, dia tak masuk surga. Kerana dia tak beriman, itu masalah. Cuma saya heran lah sekarang. Orang Quran cakap orang kafir, tapi banyak orang tak suka. Dia cakap bukan kafir, kafir tu kasar. Tapi non-Muslim. Saya cakap, mana yang lagi lebih halus dari bahasa Allah? Kalau kita faham, kafir itu artinya tertutup. Hatinya itu tertutup menerima hidayah. Orang putih memakai cover. Orang putih ada cover kan, penutup. Jadi orang kafir itu maksudnya hatinya tertutup menerima kebenaran. Kalau non-Muslim apa? Non, tidak. Muslim, selamat. Mana yang kasar? Orang tak selamat. Ya kan? Lebih kasar itu non-Muslim. Tapi orang mau itu, dasar dia. Jadi tidak akan masuk surga sehingga beriman. Dan kalian tidak beriman hingga saling mencintai, saling menyayangi, saling mendoakan. Maukah kalian aku tunjukkan kepada sesuatu yang jika kalian mengerjakannya, pasti kalian akan saling mencintai, yaitu sebarkan salam di antara kalian. Tebarkan salam di antara kamu. Okey. Dan ucapan salam ini salah satu syiar. Sama kan? Sekarang masuk masjid macam mana? Diajarkan kita. Masuk masjid, sebelum masuk, kata Nabi, diajarkan itu dalam hadis sahih. Beri salam kepada Nabi dulu. Sampai masjid, sampai pintu tu, Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Beri salam kepada Nabi. Baru masuk, baca doa. Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Itu caranya. Dan selain dari syiar Islam, dan itu doa. Saya doakan orang dapat rahmat Allah, penuh berkah. Siapa yang tak suka? Saya pun dapat doa juga, rahmat Allah, dapat berkah. Jadi rugi orang-orang yang tidak mau menyebarkan salam. Karena itu menimbulkan kecintaan sesama Islam. Jadi dari hasil kajian kita apa? Pertama, keutamaan salam itu selain dari doa, dia adalah permohonan rahmat Allah dan penuh keberkahan. Dan salam itu sebagai tanda cinta kita kepada Allah, pada sesama Islam. Dan kita dianjurkan, kalau orang itu kita pastikan Islam, beri dia salam. Beri dia salam. Ya. Saya kira itu dulu, insyaAllah. Sampai depan kita sambung. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma arzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.